Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin komwet sang Sapwellimahr V6H Radio en Pohnpei, me kin ketiket eri tungoal ngihl sang Dolon Ierkousok, Doropwe, Pwenet, Pohnpei State, FSM. Minit 8 pil lel kuloak 1 nan Sapwellimahr V6H Radio Station. Mwurin komwi kitail pahn ketiong oh ketin pwurehng karonge mwahngihpene audepen pakair sang UCCP nan Pohnpei. soh kak pein alu, ma komw soh pahn kanwahie. Nanahkan ni meileng, oh au kan nohn tehla. Mwurin ei kid poaridi, I ahpw pil kak keluhda. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn kanwahie. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoki Sapwellime V68 Radio, elen Pohnpei, me kin kadkadare tungoal ngihl sang dolonier kousapw doaropwe wehin Nett, Pohnpei State FSM. Kitail ketin kamweitkihla ngehn keseng koul en kaping sarawi. Sohte kak pein alu ma komw sohte pahn kahluwa ie. Peipeiwehngehr kupwuren sang Sapwellime V68 Radio. Maing ko, minit 15 pelelahr kuloak 1. Oh konehng kitail en pil pwurehng ketin karonge mwahngihpene audepen pakair sang United Church of Christ Pohnpei. Pakair ong senior pastor koaros nan UCCP Pohnpei, de kehn Pohnpei kan oh pil mwomwohdiso koaros sang Saipan, Guam, de kehn wehin Hawaii kan oh pil nan US mainland koaros. E koasoandier wasa kan me emenemen senior oh wahnpoaron pahn patohie nan Easter en pahr wet, 2025. Kumwail karonge audepen pakair wet oh kaunopada ong wasa me emenemen kumwail kilelediengehr en ket de patoh pas ie. Oh kumwail ketla de patohla oh apwaliada sapwellimatail doadoahk en kalohkpen rongamwahu wet nan pahr wet. Pekipek wiawiong senior oh wahnpoaron kan koaros me pahn ketiei de patohiei kitail lellahng nan mwomwohdiso kan, kitail pahn pas ie sohte pwandasang kuloak 5 ni soutik en Epreil 14, pahr 2025. Kalahngan en kupwur koaros. Sain, Senior Pastor Midion G. Neth, Sounkaweid, General Secretary, UCCP. Eri iet mwomwohdiso kan me kumwail pahn ket de patohie pas ie, oh wasa emenemen senior de wahnpoaron mwomwohdiso me ketsang de patohsang ie. Ong nan mwomwohdisohn Owa, de ong mwomwohdisohn Owa, Senior Frederick Albert, chairman en wahnpoaron, me pahn pil wia chairman en irail kan me pahn pas mwomwohdisohn Owa, sang Rohnkiti, Wahnpoaron Greeley Jack sang Kepile, Wahnpoaron Frederick Abraham sang Pehleng, oh Wahnpoaron Milton Obed sang Nandaku. Ni mwomwohdisohn Kepin Daudelor, Wahnpoaron Alson Solomon, chairman, sang nohnohn mwomwohdisohn Pohnpei, oh Wahnpoaron Edward Washington sang Nanman. Ong Peace en Madolenihmw, Senior Wahnpoaron Pilimon Henry, chairman, sang nohnohn mwomwohdisohn Pohnpei, Wahnpoaron Alfred Leben sang Kepinle, oh Wahnpoaron J.C. Solomon sang Mwalok. Ni mwomwohdisohn Parao, Senior Wahnpoaron Frank Frederick, chairman, sang mwomwohdisohn Kapihlahng, Wahnpoaron Rensburg Jani sang mwomwohdisohn Nanmwel Palikir. Ong mwomwohdisohn Tomwen, Senior Wahnpoaron William David, chairman, sang mwomwohdisohn Pehleng, Wahnpoaron Louis Sanders sang mwomwohdisohn Onoleng, Wahnpoaron Ersin Gabriel sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Heinrich Isaac sang mwomwohdiso en Mwalok, Wahnpoaron Joseph Abraham sang nohnohn mwomwohdiso en Pohnpei, Wahnpoaron Elsit Joseph sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Isaac Kagan sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Ernest Ringland sang mwomwohdiso en Temwen. Ong mwomwohdiso en Mand, Senior Wahnpoaron Arnett Henley, Chaplain, Chairman, sang mwomwohdiso en Onoleng, Wahnpoaron Nilis Red Ernest sang mwomwohdiso en Mwalok, Wahnpoaron George Washington sang mwomwohdiso en Nanmand, Wahnpoaron Paul Amira sang mwomwohdiso en Porakied, Wahnpoaron Sidaro John sang mwomwohdiso en Sekere, oh Wahnpoaron Bruce Robert sang mwomwohdiso en Mand. Ong mwomwohdiso en Wapar, Senior Wahnpoaron Herodes David, Chairman, sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Ansap Rayal sang mwomwohdiso en Sekere, Wahnpoaron Gardner Edgar sang mwomwohdiso en Kepinle, Wahnpoaron Aster Charlie sang mwomwohdiso en Mwalok, Wahnpoaron Taylor William sang mwomwohdiso en Pohnpei, Wahnpoaron Damian Sykes sang mwomwohdiso en Porakied, Wahnpoaron Robinson Chad sang mwomwohdiso en nohno mwomwohdiso en Pohnpei. Ong mwomwohdiso en Onoleng, Senior Wahnpoaron Ricky Mutong, Chairman, sang Peace and Madolenihmw, Wahnpoaron Rusen Elio sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Huber Josien sang mwomwohdiso en Kepinle. Ong mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Max Lepen, Chairman, sang mwomwohdiso en Pohnpei, Wahnpoaron John Ringland sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Orden Corey sang mwomwohdiso en Mand, Wahnpoaron Masaro Solomon sang mwomwohdiso en Mwalok, oh Wahnpoaron Stewart Peter sang mwomwohdiso en Kepinle. Ong mwomwohdiso en Rohngkiti, Wahnpoaron Roland Johnny, Chairman, sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Walter Alonso sang mwomwohdiso en Peace and Madolenihmw, Wahnpoaron Chester Enos sang mwomwohdiso en Rohngkiti, oh Wahnpoaron Strickson Frederick sang mwomwohdiso en Rohngkiti. Ong mwomwohdiso en Nanmand, Senior Wahnpoaron Nolensner Charlie, Chairman, sang mwomwohdiso en Nanmand, Wahnpoaron Edward Dallin sang mwomwohdiso en Kansas City, Wahnpoaron Marston T. Ernest sang mwomwohdiso en Nandaku, Wahnpoaron Rensper Santos sang mwomwohdiso en Nanmand, Wahnpoaron Plesner Luther sang mwomwohdiso en Nanmand. Ong mwomwohdiso en Kapila, Senior Wahnpoaron Andrew Saret, Chairman, sang mwomwohdiso en Sekere, Wahnpoaron Luciano Mathias sang mwomwohdiso en Sokehs-Pah, oh Wahnpoaron Dwight Edward, Secretary, sang mwomwohdiso en Kapila. Ong mwomwohdiso en Pehleng, Wahnpoaron Shelton Ned, Chairman, sang mwomwohdiso en Owa, Senior Henry Wilson sang mwomwohdiso en Kepindaudelohr, oh Wahnpoaron Judah Rayel sang mwomwohdiso en Sokehs-Pah. Wahnpoaron David Edwin sang mwomwohdiso en Pohnpei, oh Wahnpoaron Francisco Santos sang mwomwohdiso en CTK. Ong mwomwohdiso en Dien, Senior Wahnpoaron Eltes Shedd, Chairman, sang mwomwohdiso en Temwen, Senior Hamilton Soar sang mwomwohdiso en Nanmal Palker. Ong mwomwohdiso en Paias, Wahnpoaron Kelly Samuel, Chairman, sang mwomwohdiso en Paias. Ong mwomwohdiso en Nandaku, Senior Wahnpoaron Reynold Jack, Vice Chairman en wahnpoaron kan, oh me pahn wia Chairman, oh sang mwomwohdiso en Wapar. Wahnpoaron Elon Jonathan sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, oh Senior Wahnpoaron Fanali Joel sang mwomwohdiso en Nandaku. Ong mwomwohdiso en Nanmal, Wahnpoaron Frederick Ringland, Chairman, sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron John Rensley sang mwomwohdiso en Parao. Ong mwomwohdiso en Sekere, Senior Wahnpoaron Perez Petrus, Chairman, sang mwomwohdiso en Maing, Wahnpoaron Wilson Lorenzo sang mwomwohdiso en Pehleng, oh Wahnpoaron Wahlberg Adley sang mwomwohdiso en Kepin Daudalur. Ong mwomwohdiso en Sokehs Pah, Wahnpoaron Wetson Philip, Wahnpoaron Yosper, Wahnpoaron Wetson Philip sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Yosper Johnny sang Temwen, mwomwohdiso en Temwen, oh Wahnpoaron Yon Terlini sang mwomwohdiso en Sokehs Pah. Ong mwomwohdiso en Mwalok, Senior Wahnpoaron Salpa Silvanus, Chairman, sang mwomwohdiso en Karauk, Wahnpoaron Watson Santos sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Wagner David sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Nicholas Petrus sang mwomwohdiso en Mand, Chairman, sang mwomwohdiso en Owa, Senior Wahnpoaron Mitchell Ned sang mwomwohdiso en Waipahu, Wahnpoaron Walton August sang mwomwohdiso en Pohnalomwahu, Wahnpoaron Alter Kalin sang mwomwohdiso en Temwen, Wahnpoaron Elter Ringlen sang mwomwohdiso en Wapar, Senior Daker Peter sang mwomwohdiso en Kepile. Ong mwomwohdiso en NMP, Senior Richard Edward, Chairman, sang mwomwohdiso en Dien, Wahnpoaron Samuel Thomas sang mwomwohdiso en Wapar, Wahnpoaron Dexter Paul sang mwomwohdiso en Kepilahng, Wahnpoaron Peter Luke sang mwomwohdiso en Pihsen Madolenihmw. Ong mwomwohdiso en Kehnan Parem, Wahnpoaron Daniel Edgar, Chairman, sang mwomwohdiso en Kehnan Parem, oh Wahnpoaron Elpes Edgar sang mwomwohdiso en Kehnan Parem. Ong mwomwohdiso en CTK, Senior Wahnpoaron Wenster Paul sang mwomwohdiso en CTK, Wahnpoaron Mike Abraham sang mwomwohdiso en CTK, Wahnpoaron Ildens Abraham sang mwomwohdiso en Pehleng, Wahnpoaron John Manuel sang mwomwohdiso en CTK. Ong mwomwohdiso en Saipan, Wahnpoaron Matthias Lawrence sang mwomwohdiso en Owa. Ong mwomwohdiso en PFC, Wahnpoaron Mike Lawrence sang mwomwohdiso en Owa. Ong mwomwohdiso en Pearl City, Wahnpoaron Okai Johnson sang mwomwohdiso en Kepile. Ong mwomwohdiso en Maui Central, Wahnpoaron Chesner Abel sang mwomwohdiso en Onono. Ong mwomwohdiso en Cincinnati, Senior Wahnpoaron Stephen Abraham sang mwomwohdiso en Georgia, Wahnpoaron Mike Abraham sang mwomwohdiso en CTK, oh Wahnpoaron Patterson Paul sang mwomwohdiso en Cincinnati. Ong mwomwohdiso en Maquoketa, Senior Wahnpoaron Takis Eliam sang mwomwohdiso en Maquoketa. Ong mwomwohdiso en Georgia, Senior Wahnpoaron Jerry Jim sang mwomwohdiso en Guam South, oh Wahnpoaron Weinrich Panuel sang mwomwohdiso en Georgia. Ong mwomwohdiso en South Carolina, Senior Wahnpoaron Alonzo Jimina sang mwomwohdiso en South Carolina, Wahnpoaron Hendrickson Panuel sang mwomwohdiso en South Carolina, oh Wahnpoaron Tony Jano sang mwomwohdiso en South Carolina. Ong mwomwohdiso en Killeen, Texas, Senior Wahnpoaron Sigrah sang KT. Ong mwomwohdiso en Idaho, Senior Wahnpoaron Paxton Heinrich sang mwomwohdiso en Idaho, oh Wahnpoaron Truman Abraham sang mwomwohdiso en Georgia. Ong mwomwohdiso en Gladstone, Senior Wahnpoaron Billy Charlie sang mwomwohdiso en GS. Wahnpoaron Dwight Job sang pil GS, oh Wahnpoaron Erwin Kiad pil sang GS. Ong mwomwohdiso en Portland, Senior Wahnpoaron Mike Mark pil sang mwomwohdiso en Portland. Oh ong mwomwohdiso en Arkansas, Senior Wahnpoaron Benjamin Joel pil sang mwomwohdiso en Arkansas. Signed, Reverend Midion G. Neth, General Secretary, Conference Minister, UCCP, oh Reverend Frederick Albert, Chairman en wahnpoaron en UCCP. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, iei met pakair sang UCCP Pohnpei, me kak konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Minit 30 de kuloak 1:30 nan Sapwellimar V68 radio station. Kitail pahn ketin sapahlih pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kamehlele. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwasang kisin loak pin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw dehr doahke selin lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapailuke sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Minit 50 sipelehlahr kuloak 1 nan sapwellimar V6H Radio station de minit 10 mwohn kuloak 2. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kameid, a iet pakairpen iren mesenleng en nin limatail kei sarawi wet. Nin duwen alahldi sang wasahn tetehk iren mesenleng. Kalahngan ong Leo Edmond, NOAA affiliate, pwehki ngoang oh pweriseken apwalihada do pakairpen iren mesenleng. Eri rahnwet, Rahn Sarawi, Mahs 23, pahr 2025, iet pakairpen iren mesenleng. Weren nan, ten weren nan sik tikitik kan, keperpen, de keper ong ten weren nan sik tikitik kan pahn kak lellahng mwurin souwas en rahnwet. Uhlahl mihmi ni piht 3.5, menseng rahnwet kuloak 7 elep, oh pahn uhngalngal pwonget kuloak 9 minit 24 daulih, pahn mihmi ni piht 1.9. Rahnwet ekis angin, ekis depwekin, ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken keteu, siningi pipsang palimese kehlailki nat 15 kohda lel nat 25 nan awa 1. Karakar pahn mihmi ni dikri 88. Kesikpen keteu mihmi ni percent 20. Ilokin masloal en paina kan piht 3 kohda lel piht 5. Maslikin paina kan nanpwungen palimese paliepeng mihmi ni piht 6 kohda lel piht 8, oh piht 3 paliepeng. Pwonget pahn ekis depwekin, ekei wasa kan pahn kak mie mwaramwarahken keteu. Kisinieng pipsang palimese kehlailki nat 15 kohda lel nat 20. Lemwlemwur pahn mihmi ni dikri 79, kesikpen keteu percent 10. Ilokin masloal en paina kan pahn piht 3 kak lel piht 4. A maslikin paina kan palimese pahn kak lel piht 8, piht 3 paliepeng. Lakapw nied pahn ekis depwekin, ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken keteu, kisinieng pil pahn ipipsangte palimese kehlailki nat 15 kohda lel nat 20. Karakar pahn mihmi ni dikri 87, kesikpen keteu percent 20. Ilokin masloal en paina kan piht 3 kohda lel piht 4. Maslikin paina kan pahn piht 5 kohda lel piht 7, piht 3 paliepeng. Pwongen nied lel niare pil pahn ekis depwekin, ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken keteu, kisinieng duduwehte ipipsang palimese kehlailki nat 15 kohda lel nat 20. Karakar pahn mihmi ni dikri 88. Lemwlemwur pahn mihmi ni dikri 78. Kesikpen keteu percent 20. Ilokin masloal en paina kan piht 2 oh pahn kak kohda lel piht 4. Maslikin paina kan nanpwungen palimese paliepeng piht 4 kohda lel piht 6, piht 3 paliepeng. Uwen karakar me alahldi aio mihmi ni dikri 88, lemwlemwur en nimenseng rahnwet dikri 80. Keteu me mweredi awa 24 sipelehlahr lel dohng nimenseng, menseng rahnwet mihmi ni insi 0.04. Kapatpatpenehr nan sounpwong wet, sounpwong en Mahs, mihmi ni insi 13.79. Ketipin pahn kihsang ni limatail pei sarawi wet kuloak 6 minit 38 daulih, oh dakada nimenseng lakapw kuloak 6 elep nimenseng. A iei met pakairpen iren mesenleng en ni limatail pei sarawi wet. Good afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. Today is Sunday, March 23, 2025. Here is our weather report for today. Small craft advisory in effect until about 3 this afternoon. High tide this morning was 3.5 feet. Low tide this evening at 9:24 p.m. will be at 9.1 feet. Today is breezy, Partly cloudy with isolated showers, east winds 15 to 25 miles per hour, highs around 88 degrees, chances of showers 20%, wind waves 3 to 5 feet, northeast swell 6 to 8 feet, and 3 feet on the north side. Tonight will be partly cloudy with isolated showers. Wind will still be coming from the east, 15 to 20 miles per hour, lows around 79 degrees, chances of showers 10%, wind wave 3 feet, maybe up to 4 feet, east swell 6 to 8 feet, 3 feet on the north side. On Monday will be partly cloudy with isolated showers. Wind still be coming from the east, 15 to 20 miles per hour. Highs around 87 degrees, chances of showers 20%, wind wave 3 feet up to 4 feet, east swells 5 to 7 feet, and 3 feet on the north side. Monday through Tuesday will be partly cloudy with isolated showers. Wind will still be coming from the east, 15 to 20 miles per hour. Highs around 88 degrees, lows around 78 degrees, and chances of showers 20%. Wind wave 2 feet up to 4 feet, northeast swell 4 to 6 feet, and north side will be 3 feet. Highest temperature recorded yesterday was 88 degrees, lowest temperature this morning, 80 degrees. 0.04 inch of rainfall up until this morning. However, so far for this month of March, 13.79 inches. And second, rainfall for this month of March so far, 13.79 inches. And the sun will set this evening at 6:38 p.m., rises tomorrow morning at 6:30 a.m. Ladies and gentlemen, boys and girls, this is our weather report for today, Sunday, until Tuesday. And I thank you so very much for tuning into the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, 1449 kilohertz on your AM radio dials, V6AH, YouTube, Facebook live feed, FSMTC Cable TV Channel 22, and FM 88.3 megahertz. Ladies and gentlemen, boys and girls, it's 1:57 p.m. Kalahngan en kupwur koaros, a iei met pakairpen iren mesen lengehn lel limatail pei sarawi wet me kak en sansalehiong kupwur kan. Minit 57 pelehlahr kuloak 1 de minit 3 mwohn kuloak 2. Kitail pahn ketin sapahlih pepous wei nan sapwellimatail prokram en komweit. Ieti pwihn pwulopwul en owa samwasamwaer.